Барығыҙға ла сәләм. Һаумыһығыҙ. Һеҙ беҙҙе таныманығыҙмы? Был бит беҙ, бай дуҫтар. Әйе, шундай көлкөлө тапшырыу бар. Якшәмбе көндө БСТ каналында сыға. Ә бөгөн беҙ тапшырыуыбыҙҙы Ағиҙел йылғаһынан алып барабыҙ. Бында студиялағы һымаҡ түгел. Бында һалҡын. Шуға күрә бөгөн беҙҙең тапшырыу бик ҡыҫҡа буласаҡ. Бында бик һалҡын. Бында һыуыҡ. Ҡустым, һин нимә ашап ултыраһың? Ағай, беҙгә әсәй. Ун апельсин магазиннан алып ҡайтты. Һиңә һигеҙ, миңә һигеҙ. Нисек инде һигеҙ? Унды бит икегә бүлһәң, биш була. Белмәйем, белмәйем. Мин үҙемдең һигеҙемде ашап бөтөрҙөм. Илфат, нишләп ултырһың? Дәрескә бармайһыңмы әллә? Юҡ, мине дәрестән ебәрҙеләр. Ә һин нимә? Мине ебәрҙеләр. Бына. Әйҙә уйҙан сатраш уйнайыҡ. Әйҙә уйнап ҡарайыҡ. Мин башлайым. Э, пешка Е2, Е4. Аш алтыға ат. Э, ат Е4, Д6. Һин нимә? Ат улай йөрөмәй. Вәт молодец, бөтә саташты һибеп бәрҙең. Хәҙер үҙең генә уйна. Фидан, ниңә нисә һум бирһәләр, Йыһанға осор инең? Тотоп тор әле. Йыһанға? Был бик ауыр. Уйларға кәрәк. Унда бит бер йыл буйы әҙерләнергә кәрәк. Бер йыл, моғайын, ике булыр ҙа. Китте. Ә миңә 2 миллион, вот мына шулай етер. Мин осор инем. Ике? Әйе, ике. Береһе миңә, икенсе атайым менән әсәйемә. Улай булғас, миңә өс тә етер. Ә ниңә өс? Береһе миңә, икенсеһе атай-әсәйемә, өсөнсөһө һиңә. Һин яланға осор инең. Мин, мин осормон, ал татарсыңмы? Кем ул? Кемдер беҙҙең тапшырыу барышына ҡамасауларға уйлай. Бәлки был тәбиғәт тарафынан килгән изге билдәлер. Ә, был беҙҙең режиссерҙың билдәһе шикелле. О-оу. Уныһы нәмәне аңлата ул? Байтус яңылыҡтары башланырға тейеш. Хәйерле көн! Эфирҙа Байтус Ньюс. Студияла Ғәлиә Сер. Мин һеҙҙе көн үҙәк хәбәрҙәр менән таныштырам. Һәр ҡытайға бер ағас. Ошо лозунг аҫтында Ҡытайҙа ағас ултыртыу байрамы үткән. Тантанала 10 миллион ҡытай урманда аҙашҡан. Эй, эй, ҡытайҙар! Мин бит һыу аҫтында. Мәскәү ер аҫты ҡыуышлыҡтарында Иван Грозныйҙың китапханаһы табылған. Китап уҡыусыларҙың формулярҙарында археологтар шундай яҙыуҙар шәйләгән. Төрмәгә ултыртырға. Башын киҫергә. Көтөп торорға. Бәлки китапты кире ҡайтарыр. Фән яңылыҡтары. Рәсәй ғалимдары шуны асыҡлаған. Баҡтиһәң, клавишаға баҫҡанда беҙ һәр секунд меңдәрсә микробтарҙы үлтерә һатабыҙ икән. Халыҡ-ара һары сәсле ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһының һуңғы мәғлүмәттәре буйынса китаптарҙы борон-борон заманда үҙенең аҡыллы-аҡыллы уйҙарын ҡайҙа ҡуйырға белмәгән кешеләр уйлап сығарған. Бөтә донъя бөжәктәрҙе һаҡлау ойошмаһы өр-яңы закон сығарған. Аш бүлмәһендә Бөтә донъя бөжәктәрҙе һаҡлау ойошмаһы өр-яңы закон сығарған. Аш бүлмәһендә Аш бүлмәһендә бер йылдан артыҡ йәшәгән тараҡандар был урынды үҙҙәренең тарихи тыуған ере тип атарға һәм үҙ аллылыҡ һорарға хоҡуҡлы. Ышанмаҫлыҡ хәл. Баҡтиһәң, хәрби комиссариат Николай Валуевтан уға 27 йәш тулғансы ҡасып йөрөгән. Кисә юл хәүефһеҙлеге инспекторы Әүендатов балалары менән циркка килгәс, айыуҙы хәүефһеҙлек ҡайышын кеймәй тороп машинала аренаға сыҡҡаны өсөн штрафҡа тарттырған. Шуның менән яңылыҡтарыбыҙ тамам, һеҙгә нисектер балыҡтарға оҡшаны шикелле. Шулай? Эйе, һыуҙар аға, балыҡтар йөҙә. Бер кем дә ҡамасауламай. Ашарға ла бар. Шунда рәхәт булһа ла, беҙ ҡайтабыҙ инде. Яраймы? Эйе, эйе. Тәмдермә, күп булмай инде. Өләсәм дә мине юғалтҡандыр. Киләһе аҙнаға тиклем, иптәштәр. Һау булығыҙ. Альпинистка ни кәрәк? Артылырға үр кәрәк. Игенсегә ни кәрәк? Ашлыҡ уңыр ер кәрәк. Әсәйҙәргә ни кәрәк? Белемле улдар кәрәк. Атайҙарға ни кәрәк? Тауҙай баһадир кәрәк. Ә беҙҙең үҙебеҙгә йәш быуынға ни кәрәк? Ыласындай егеттәргә йыһан киңлеге кәрәк. Күңелле дәрә уйынға ни етмәй һуң кем кәрәк? Йылғыр, Өлгө, бөтмө, Отҡор, шәп Байтус, Байтус кәрәк!